Bayangin, ada air terjun, tapi jatuhnya di dalam laut. Fenomena ini benar-benar ada di dekat Pulau Mauritius. Air terjun ini terlihat seperti air laut yang jatuh ke dasar. Padahal sebenarnya itu bukan air yang jatuh. Itu adalah pasir dan arus laut yang menciptakan ilusi air terjun. Dari atas langit, kelihatannya seperti laut bocor. Fenomena ini terjadi karena dasar laut di sana sangat dalam. Itulah yang membuat laut terlihat seperti punya air terjun raksasa. Jadi sebenarnya ini ilusi alam yang super keren. Kalau kamu suka fakta aneh seperti ini, follow dan like ya!